Oh. Once upon a time, in a light and but not so stormy day, was a battle far from the climax of San Jose, of Hobo Man. Ready, fighting! Okay. Hala! Tinudo ala ng hambog na desang mga babae unsa man taw na awag din mala mo. Ala la. Apilang tiro mo yan. Ala, wing attack. Pildi, ala. Takalaglabay ay. Ala, Sparta. Basta mo ski. Extra weapon. Sa baba. Extra weapon. Ala. Awa, tarong kay pagdating Erwin sa. Kitsa kay nasa Misturyan. Misturyan naman thank you. Ay, gusto ka naman. Ang mga kalaban, amigo na. Fire in the hole, asshole. Wala!